nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkam madat nga ai tsawra nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa ai nhtoi shani rai u ga law. Dai ni May shata 11 ya, laban shani re, Jinghpaw shata wut ta, shagawng shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta, shawng nnan ni, hkai ga rem ga lamang hte, Wenyi n-gun mungga kadun, online tara ga hte, hpang jahtum, yungwi shawa mahkawn kahpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya shawng nnan, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana na, hkai ga rem ga lamang hpe hkam madat la nga ga. Tsawra hkungga ai shiga madat nu wa hpunau Wunpawng myu sha ni, dai ni na hkai rem machye machyang madat hkai ja la na aten lamang hta gaw, shiga madat ni bai hpyi shawn tawn da ai, Wa rem magam bungli hte seng nna, grau nna, ya na zawn kahtet la ai ginhtawng ta aten, Wa ni hpe gara hku gawn lajang ya ra na hte seng ai machye machyang hpe, kalang mi bai, tsun ginlen garan kachyan ya mayu ai. Jan kahtet la ai ginhtawng ta aten hta e, anhte shinggyim masha ni zawn sha, dusat ni mung, kahtet ai dam hpe hkam sha ra nga ma ai re. Anhte shinggyim masha ni gaw, grai kahtet wa yang, kahtet hkyam sa na hku, galaw la chye ga rai tim, dusat ni gaw, shingnip machyu hkawm ai hta lai nna, shanhte hkrai n chye galaw la nga ma ai. Dai re majaw, tinang rem tawn da ai dusat ni hpe, shat hkru hkru jaw sha ai hku sha n rai, du hkra ladaw, katsi kahtet hta hkan nna, gawn lajang ya na mung, lit nga ga ai re. Dai ni madung tsun mayu ai gaw, grai kahtet ai ginhtawng ta aten hta, Wa ni kahtet dam kaw na hkyam sa lu na matu, gara hku gawn lajang ya mai ai lam hpe, hpaji jaw tsun dan mayu ai. Sut masa magam hku nna tatut rem lu rem sha taw ai masha ni gaw, grau chye na ga ai hpe mung kam ai. Anhte yawng chye ga ai hte maren, ya gaw, du hkra ladaw ni mung, moi na hte nbung, grai galai shai wa nga ai. Kahtet lai, katsi lai ai lam ni byin ai zawn, lamu marang n law nna, hkun hkraw ai, shing n rai, lamu marang nau law nna, shingra hpyen, hkrum sha ra ai mabyin ni, dai ni mungkan hta byin law taw nga ai re. Ginhtawng ta aten gaw kahtet ai du hkra ladaw re ai nga tim, ladu lai kahtet ai lam ni gaw, masha hpe mung, dusat ni hpe mung, hkra machyi jam jau jaw ai zawn, hkai lu hkai sha, rem lu rem sha lam hta mung, dingbai dingna byin shangun nga ai re. Rai yang, Wa rem ai masha ni hku nna, grai kahtet la ai ginhtawng ta aten hta, tinang rem tawn da ai Wa ni, kahtet lai ai dan a majaw, hkra machyi hkrum ai lam n byin na matu, gawn lajang ya ra ai lam ni hta, Wa lawng hpe nbung pru shang kaja n kaja yu ya ra ai. Dai majaw, Wa lawng nnan gap ai aten kaw na, nbung pru shang kaja ai shara hpe lata nna gap ra ai. Bai, magaw hpe mung, grai wa n nyem ai hku, galaw ya na ra ai. Grai kahtet ai du hkra ladaw aten hta, Wa ni gaw, shawoi na zawn, wa shat atsawm rai n kamsha ai lam ni byin chye nga ai. Dai zawn byin ai lam gaw, shanhte sha bang dat ai lusha hpe rin shamyit nna, pru wa ai kahtet dat hpe, jan kahtet ai aten, Wa ni grau nna hkam sha ra ai majaw rai nga ai. Dai majaw, grai kahtet ai ginhtawng ta zawn re ai du hkra ladaw ni hta, wa shat jaw ai aten hpe, jahpawt loi jau, naw katsi ai aten hte, shana maga jan pyi ai aten ni hta, jaw sha yang, grau kaja ai. Grai kahtet ai aten ni hta Wa ni hpe, n chyi n gu byin shangun ai lam yawm na matu, Wa lawng makau grup yin hta, katsi simsa hkra mung galaw lajang ya na ra ai. Wa lawng re nga tim, san seng lam mung nga ra ai re. Wa lawng makau grup yin hkan, ji nu sa ai lam yawm hkra mung galaw ya na ra ai. Ji nu nau n sa na matu, Wa lawng kata, wa shat ngam hkaw ayai taw ai lam ni n nga hkra, asan aseng rai kashing kau ya ra ai. Wa hkyi maza ni hpe hta jasan kau, hkajaw kashin kau ya ra ai hte, nbung pru shang kaja hkra, gawn lajang galaw ya na ra ai. Bai, chyi nu kraw mayat chye ai shara ni hta, si gat ai lam ni galaw ya mai nga ai. Shani ka-ang aten hkan, wa ni hpe sharawt nna, hka jaw lu ai lam galaw ya na kaja ai. Kahtet ai du hkra ladaw ni hta, wa kasha hkai ai wa kanu ni hpe rai yang, kaga wa ni htan hka grau jaw lu ya na ra ai. Ga shadawn, wa kang kata lu hka bang da ya ai zawn re galaw ya mai ai. Wa shat jaw ai shaloi mung, ginhtawng ta du jang, kashung ta hta jaw sha ai shadang hte maren n jaw ai sha, wa shat jaw ai shadawn shadang hte wa shat jaw ten ni hpe galai shai masing jahkrat ya lu yang kaja ai. Mi lahta e tsun sai hte maren, wa shat hpe naw kasi pyaw ai jahpawt manap daw hte shana maga daw jan pyi ai hpang jaw sha u. Jan kahtet ai ten gaw, lusha ni tsu yet lawan ai ten re majaw, wa kang hta wa shat ngam chayet ni shajan rawng taw ai lam n byin hkra mung, sadi ya ra ai. Grai kahtet ai ten ni hta rai yang, vitamin C, glucose ni hpe hka hte kayau nna jaw lu ya mai ai. Rai tim, sadi ra na lam gaw, glucose gaw na na tawn da yang hkri wa chye majaw, wa ni kan mase, kan hten byin wa chye hpe gaw sadi ya ra ai. Wa lawng gap ai shaloi mung, magaw shanyem nna gap da ai rai yang, ginhtawng ta hta kahtet ai dam hpe wa ni grau hkam sha ra ai re majaw, wa lawng magaw hpe loi tsaw ai hku gap ya ra ai. Rai yang she, kahtet ai lam loi hkyam sa na rai nna, nbung pru pru shang shang mung kaja na rai nga ai. Jan grai kahtet ai ginhtawng ta shani aten ni hta e, wa ni mung kahtet dan n jan lu ai, nga n pyaw ai, wa shat atsawm n sha ai manghkang ni byin chye nga majaw, wa rem ai madu ni gaw, shawoi na aten hta grau gawn lajang ya na ra nga ai. Wa kasha chyu jaw taw ai wa kanu ni hta, wa shat sha ai shadang, 2 myit htawk 8 kilu du hkra yawm mat chye ai. Wa kanu ni wa shat atsawm n sha ai majaw, chyu pru shadang yawm mat ai. Shaloi gaw, wa kasha ni lasi mat, aten dep chyu n lu jahka ai hte, wa kasha n tsawm ai akyu yawm lam ni byin nang wa chye ai. Kasha gun taw ai wa gun kanu ni rai yang mung, wa kasha greng shadang yawm wa ai, wa kasha chyasi shangai ai lam ni byin wa chye ai. Dut sha na matu yaw ai shan rawng wa hpan ni mung, wa shat atsawm n sha ai majaw, shan rawt shadang yawm ai, n hpum tsawm ai majaw, aten grau na hkra rem ra ai akyu yawm lam ni hpe, wa rem ai masha ni chye tawn da nna, grai kahtet ai du hkra ladaw aten ni hta sadi sahka gawn lajang ya ra na lam, machye machyang hpe karan kachyan ya dat lu ga ai. Ya matut nna, Wenyi N-gun mungga kadun, online tara mungga lamang hpe hkam madat la nga ga law. RVA Jinghpaw man hpe kam madat la nga ai Hkristu hta tsawra ai hpunau ni, dai ni anhte Karai Kasang hte anhte a lapran hta mung, tinang hkum nan hpe mung, myit dingman ai hku mu mada lu na matu shakut nga ga yang, Karai Kasang a kaba dik ai tsawra ai hpe anhte hkam la lu mi ga law. Dai ni gaw anhte hta jet ai dinghpring myit rawng ai rai yang, grau hkum tsup ai hku tsawra hkrum na ga ai, ngu ai hpe jawm hkaja yu ga. Anhte yawng gaw tsawra ai hpe hkam la mayu ai hkrai rai nga ai. Anhte masha shada kanawn mazum ai shaloi, tinang kadai re ngu ai hpe sawt ai myit hte n rai, dinghpring ai hku shapraw dan lu yang she, myit dik hkra tsawra ai ngu ai hpe hkam la mai nga ai. Dai majaw, Karai Kasang hte anhte a lapran hta rai tim, tinang hkum matinang hpe rai tim, dinghpring hkra shakut nga ga. Dingman ai a jahtum mahtai gaw, shadan tup hkra tsawra hkrum ai rai nga ai. Anhte gaw Karai Kasang tsawra myit mahkra hpe matut manoi kalan ta chye madat na matu hpan da hkrum ai n rai nga ai. Shi a tsawra myit gaw npawt nhpan rai nga ai. Anhte sak hkrung nga ai lam a npawt rai nga ai. Shi a tsawra myit hte n rai yang, anhte kaman sha rai mat na re. Dai majaw, anhte a tsawra myit hta mung dinghpring ai n nga yang, kaba la ai Karai Kasang a tsawra lanu lahku ai sutgan hpe shadang hpring hkra hkam la lu na ga ai n rai. Esaia laika daw kaba 54 daw kaji 10 hta Karai Kasang ga sadi jaw da nga ai. Bum ni sit wa nna, gawng ni htawt mat lu timung, nye a n kawt n wai ai myit nang kaw na sit lu na n rai. Dai ni anhte san na ga san gaw, Karai Kasang anhte hpe tsawra ai kun ngu ai n rai sa, anhte shi a tsawra ai hpe hkam la ginga ai kun, atsam manga ai kun ngu ai mung n rai nga ai. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 34 daw kaji 8 hta, Madu Karai Kasang mai kaja nga ai hpe chye mayu mu, ngu nna amying jaw nga ai. Dai majaw, anhte a ga san gaw, anhte a Madu Karai Kasang san da ya sai, shi a tsawra ai lalu lahku ai hpe anhte hkam la saga ai kun, ngu ai she rai nga ai. Anhte Karai Kasang a man hte jet ai dinghpring myit hte sit shang nga ai sha n rai yang, anhte a hkum daw mi, chyen mi daram hpe sha shi kaw ap ya daw nga ai. Bai anhte sak hkrung lam jut shagu de shi hpe n shan shangun ga ai rai yang mung, Karai Kasang a tsawra myit hpe daw jen hku nna sha, chye madat hkam sha na rai nga ai. Karai Kasang hpe anhte nawku ai, daw jau ai shaloi, hpung shawa shamu shamawt ai bungli ni hta shang lam ai shaloi, chyum mungga hti ai shaloi, akyu hpyi ai shaloi, shi anhte hpe tsawra nga ai ngu ai hpe, anhte malawng maga chye na da ga ai. Rai tim, Karai Kasang gaw anhte hkrat sum ai aten n jaw ai lam ni hpe tsun kau hkrup ai shaloi, myi n-an ai shaloi, mungga hpe n gam garan ai hte shi kaw nna hprawt mat wa ai aten ni hta rai tim, anhte hpe tsawra nga dingyan re ngu ai hpe anhte dum ga ai kun? Karai Kasang anhte hpe aten daw jen hku sha tsawra ai n rai, anhte awng dang ai aten hta sha n rai, shi a tsawra myit gaw hkum tsup rai nna, shinggyim masha hta dawn jan nga ai. Karai Kasang gaw tsawra ai rai nga ai, aten tup tsawra nga ai. Dai majaw, Roma ni a laika daw kaba 5 daw kaji 8 hta tsun da ai, anhte mara kap ai ni naw rai nga yang, Hkristu gaw anhte a matu mara si hkam ai hta, Karai Kasang nan shi a tsawra ai hpe anhte kaw e shadan da ma ni ai. Nang n kaja dik ai aten hta pyi Karai Kasang nang hpe tsawra ai, nang hta kaja ai lam hkep mi pyi n nga ai aten hta pyi shi nang hpe tsawra ai rai yang, ya mung shi nang hpe tsawra na re. Karai Kasang a tsawra ai hpe shadan tup nang hkam sha mayu yang, nang mung shi kaw shadan tup sit shang ra na re. Shani tup na ahkying aten ni hta shi hpe shan shangun ra na, na lai sai ten, ya na ten hte du na aten ni hta shi hpe shan wa shangun ra na re. Bungli langai hku sawn la nna, galaw ai n re ai sha, shi nang hpe madun dang ai, shadawn shadan n nga ai, tsawra ai myit hpe tau nna, sak hkrung ra na, akyu hpyi ai shaloi, nambat langai, masat tara n nga ai Karai Kasang tsawra myit hpe sumru yu u. Karai Kasang a tsawra ai gaw kaning san ai ngu ai hpe, Roma laika daw kaba 8 daw kaji 37, 39 hta madun da nga ai. Anhte hpe tsawra nga ai wa a majaw, nhtoi yawng hte hpe anhte grau nna gap dan kau lu ai ni rai nga ai. Nambat lahkawng, Karai Kasang hpang de sit shang nna, na a lam mahkra hpe hpaw dang u, na a salum hta rawng ai lam mahkra hpe madun dang u. Dai ni, Karai Kasang nang hpe gara hku tsawra mayu nga ai, ngu ai hpe, Chyoi pra ai Wenyi hpe san yu u. 1 Korinhtu laika daw kaba 8 daw kaji 3 hta, marai langai ngai Karai Kasang hpe tsawra ai rai yang, Karai Kasang gaw shi hpe chye da nga ai, ngu nna tsun da nga ai. Nambat 3, aten la nna Karai Kasang a tsawra ai hta bang sa la u. Shadawn shadan n nga ai shi a tsawra ai myit hpe hkam sha yu u. Bungli galaw ai zawn n sawn la ai sha, chyeju ningsan hta gaw da ai sak hkrung lam de shi a tsawra ai hpe woi sa shangun u. Hebre a laika daw kaba 4 daw kaji 16 hta, matsan dum ai hkam la lu na hte hkying dut ai aten e shadaw shalan ai chyeju mu lu hkra, chyeju dingyang man hte anhte n-ten ja ai myit hte sit shan wa ga, nga nna n-gun jaw nga ai. Anhte hpungdim dap na matu, chyeju gawp e hkawm sa na gaw, Karai Kasang a mungga hpe kamsham ai lam rai nga ai. Dai gaw, mungkan lam ni kaw na anhte chye la ai machye machyang ni hta n rai, Karai Kasang a mungga hta sak hkrung na matu lata la ai lam rai nga ai. Mungkan lam ni hta anhte chyeju hpe n mu da malu ga ai. Chyeju ngu ai gaw, sumsing mungdan a apu asi she rai nga ai. Karai Kasang gaw mungkan a lam ni kaw na anhte hpe shaw mawoi la sai, ya anhte sumsing mungdan hte sen saga ai. Ndai mungkan e jaw lu ai hta htam law law grau nga ai. Anhte a gawng hkye ai hte hkrat sum ai lam law law nga ga chyim, shadan tup galoi mung tsawra hkrum ai ni rai nga ga ai. Na a prat tup Karai Kasang e lam shagu hta chyeju hpe madung ya nna, tsawra ai hpe hkrum nga u ga. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkam madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shadang Nye Seng Tu mahkawn da ai, Pawn Ba La Ga ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Sawbung Jaw Seng Banghkung Yang mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Miwa mung Hunghaw kaw du nga ai, Rita Pau Sang Bawk Pa kaw nna, shawng ningnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, kaji ten kaw na ya dai ni na aten du hkra, lam shagu hpe hkam sharang let, an nau ni hpe bau maka ya ai chyeju madu nu, Cecilia Hpaulu Htu Lum hpe ndang sinhkra chyeju dum ai hte, nu galoi mung ngwipyaw hkam kaja nga u ga, nu hpe galoi mung mai hkam kaja ai chyeju, Karai Kasang shaman jaw ya nna, an nau ni hte shaning law law naw nga lu ga, kyu hpyi ya let marit myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Waimaw Jaw Ginwang Jamga mare kaw shanu nga nna, ya ten Miwa mung Tingshung kaw du nga ai Esta Dashi Hkawn Ra kaw nna, Jamga mare kaw shanu nga ai Gu Maji Lasam hte moi dum nta masha ni, Lagyi La dum nta masha ni, Lagyi Hkawng Naw dum nta masha ni yawng, ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, myit dum let kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Muse Jaw Aseng Deng Lasai manga kaw shanu nga ai Francisca Ying Sau kaw nna, myit dum nga ai ya ten Dima kaw shanu nga ai Amoi Htang Hkan nu wa ni yawng, galoi mung ngwipyaw hkam kaja nga mu ga ngu, ngai du nga ai shara kaw na myit dum let, kyu hpyi shakram dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Shawng de Sunpra Bum Si Ringwang kaw nga lai wa nna, ya Miwa mung Henan kaw du nga ai Teresa Nbang Hkawn Bu kaw nna, Miwa mung kaw dut sha hkrum ai Jinghpaw Wunpawng shayi sha ni, tinang a kanu mungdan de ngwipyaw simsa ai hte alawan rawt wa lu mu ga, kyu hpyi ya dat ai hte, maigan mungdan de ja gumhpraw tam shakut nga ai ramma ni, ngwipyaw hkam kaja, shim lum ai hte hkawm sa lu nna, myit mang galaw sai magam lam ni hta awng dang lu mu ga, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Pawn Ba La Ga ngu ai mahkawn hpe, mahkawn kumhpa hpyi shawn da ai ni hte shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Myu sha ni nga ai shakawn bungga de, hpaji lam hpang hkrat nga ai an nau ni hpe, lam woi lagawn la na masha ra nga ai le. lakawn la na masha ra nga ai re. Shakawn hkum chyu shan naw gat ai, tinang a sai daw sai jen ni wa, hpaji mahkrun lam mung n lu, takyin dun ap nawng na masha taw wa nga ai. Hpaji chye chyang hkum hpan sut su ai, Wunpawng myu sha ni e, tinang a dai lup dai hpang shakawn hkungga na, Wunpawng sha ni hpe myit dum nga. Mi tinang a kraw hpa tingkyem magam hta, jahkring mi naw kan sa da ga, Madu a tsawra myit hte bang ba la marit yaw. Hpaji chye chyang hkum hpan sut su ai, Wunpawng myu sha ni e, tinang a dai lup dai hpang shakawn hkungga na, Wunpawng sha ni hpe myit dum la. Mi tinang a kraw hpa tingkyem magam hta, jahkring mi naw kan sa da ga, Madu a tsawra myit hte bang ba la marit yaw. Madu a tsawra myit hte bang ba la marit yaw. Madu a tsawra myit hte bang ba la marit yaw. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.